Pini neli nangtum isi video nangpaklangpo, laso video abangke Thangthang tarik 5 arni Tikok Langso Hemai Ingti arong along Rongker karkli, laso a video alam aputhaksi neli nanglitum aphan la viewer kedo-an atum aphan ta neli laso video nangpaklangponpo, lasi laso video nangtum langmesen pen like, comment lapen share tame nangpidun aphan. Laso alam aputhak pini kangtung an aphan neli kapachiniji aphansi nangbor-ipilo. Labangso mane nangpaklang dun a video abangke non la vo bi kethat pangdeng si laso video ta minang si nanglang dun tha. Potom, Kuru Borba Rong Asar, Rong Asar. Kethom Asar, Ronghang Asar, Moja Bikoi Sorkari Sorma. Itu share kita nang dei. Oi ta. Don suri kedo, don tharu kedo, mem bini kedo, bar bini kedo, tati bini kedo, thu bini kedo, dei nang suri nang se, dei nang suri nang se, dei nang se, dei nang se, Labangso mane kapaklang a video abangke lake vo bi kethat pangdeng ahut lo, lasi patam bom. Em abangke non neli ladak nangle-etlo si laso alam aputhak abang non neli banghini aphan arjupo si hadak ta arpi te ladak ta ladak kopi pusi ladak nangkarpi ma laso alam aputhak abang non neli nangpachini-ikpo lasi non banghini aphan ladak neli arjupo laso alam aputhak ladak pen kachiniji aphan neli nangpaklang thu-ikpo laso video abang nangtum nanglangdun bom oi. Sar ake hai ladak nangtum ako la angdeng anghoi kebi pon dak doan kebi pon alam aputhak abangke kopi angdeng abang lo ne di ladak abangke. To nangli pachini tha te. To. Neli ahin pen thanji ke lalo. Ilitum Karbi atum rong rup kachokim pulote isi langhe langche pu do nangkok. Kalang lo. Lasi ladak nelitum la keklem pon ke la langhe, langhe pulo la kamen. Lapen ke ilitum chinglu chingthi ba pirthe kedo kethak rong rup mane paklardak pamesen nangji aphan lasi langhe klem pon nangkoklo. Ilitum Rongker rong-ok pulote labangso abang ke keklem pon akenangsot arong tin pusitame la langhe abang ke kenangsot lo. Kalang, kalang lo. Neli ahin pen kethanji ke la-ansot lo. To, choro-iklo to. Nangpachini labang ke Rongker ti along sitame do sitame ladak abang ke langhe aphan le dia la rong asar ma rat mekar kadokave mesen nangji ma chinglu chingthi kadokave alam aphan kemesen nangji aphansi rong asar tame bidi lason kemesen nangji aphansi nangpachini apotsi nanglitum ta nangthekdun longlo. Lasi ako non nanglitum aphan neli nangpaklang bom lang solo ta nanglangdun thu bom oi. Pini Thangthang tarik 6 arni Tikoklangso Hemai Ingti arong along Rongker karkli pu do, lasi labangso Rongker karkli kisuman arong along ke Arkoi tarik 6 karkli ta do, lapen kisuman arong abang ke Thangthang tarik 6 karkli ta do, kopi pusi laso akarkli kachetontedet ma, lasi laso alam aputhak alam neli non neli non banghini aphan neli laso alam aputhak neli nangpaklang ponpo, lasi jichala Thangthang tarik 6 arni karkli laso alam aputhak abang non banghini aphan karju pen nangpathanji aphan. Laso video nangtum nanglangdun si laso karju alamthe abang neli nangpaklang ponpo, lasi laso video nanglangdun bom neli nangpaklang ponpo. Lasi jichala Thangthang tarik 6 pen Arkoi tarik 6 laso angbong kosonsi Karbi atum isi et honghari atum angbong kedokok ma laso alam aputhak abang neli nangpaklang ponpo, lasi nanglangdun. Tarik 6 arni karkli tame laso alam kopi pusi methang Karbi honghari atum kachetontedet-lo. Lasi laso alam aputhak nangli pini jichala Thangthang tarik 6 arni keke atum laso alam aputhak nangli ahin pen pajirmeji ma? Ethe theni vet pusitame nangpachinidun tha ta. Mane ili Karbi abang ke Thangthang chiklo tarik 6. Rit chupan atum chupan po. Ningkan kimi ahok binong abang ke Karbi atum abang ke Thangthang chiklo helo. January tang hong, last December tang hong, ilitum lake iliphu iliphi atum abang ke. Ili Karbi atum abang ke la Thangthang rit lang chiklo la Rongker. So abang. Tame neli ta kachinidun kali, ahok pen mathadam pute la Thangthang rit lang chiklo helo Rongker abang ke kechok. Lim pu kali sami kechok ima abang. Ta, choro-iklo ante. Rong ke Thangthang tarik 6 arni ta kekerdun do. Tame methang jichala Karbi honghari atum labangso hini, Thangthang lapen Arkoi labangso kopi pusi kachetontedet ma, lasi laso alam aputhak Tikoklangso Hemai Ingti arong ahin pen tame labangso alam kapachinidunji aphansi nangliphan tame neli nangchoningrilo lapen ethe theni vet tame nangli ahin pen apakeng ma nangchethandunji aphansi hobang nangpikdetlo. Kalanglo sir, labang ke nangli nang-arjulo, mik channel kurvangthu. Si hala ilitum hedi Arkoi songroi. Arkoi chiklo abang ke ilitum hako pensi ilitum abang ke havar hapat ilitum keker do lapen ilitum kachiki do, keklem menangji aphan, kedam menangji aphan, keklem kangsam kedam kangsam nangji aphan pu ilitum halaso ahut ilitum sangtet, sangti, sangkhap kirung ta duli, sangkhap kirung pen laso ilitum adan adi kechak do. Laso hala aklim angphar ahut mane kinong kisim ahut ilitum adan ching-akpo. Than thili pen adan adi ching-akpo. Laso adan adi kaching-ak, so laso kaching-ak laso aphansi hala ilitum abang ke la Arkoi songroi, mane Arkoi chiklo tarik 6 abang ke havar Rongker si kepadam. Kedamtang abang ke. Lasi non ilitum seme non dak nelitum arong. Hemai Tikoklangso Hemai Ingti arong seme lason-iklo. Ilitum Thangthang rit lang pu abang ke ilitum ningkan kimi, Karbi atum pen ahin pen mathadam pen ke. Hala January achiklo abang ke Arkoi songroi labang ke ningkan kechok. Achiklo kechok pusi nelitum abang ahin pen abang mathaponsi. Ilitum non Thangthang rit lang lasi Thangthang achiklo tarik 6 labang nelitum Rongker rong-op rong lut keme nangji aphan. Riso nimso sarthe sarmar sarlar pen chenglok. Sangtet, kelang-an, sangkhap kelang-an pu laso nelitum atam ponji, bir ponji, lasi laso adan adi, lasi pini arni abang adan adi kipi-iklo, kethok kejir-iklo. Si nelitum pini arni seme vumut lokan seme ke mesen asonsi nelitum kethek ponlong. Lasi Neli kipudam abangke non ilitum ephrang kevangji. Ephrang kevangji la ilitum aron ban mate la honghari. Hindu honghari pu atum abangke ili, neli pen kaningje dam abangke lapu-iklo. Hala jitu niki, non, asim parok atum alanglitum abangke January achiklo henlo ningkan kimi pusi alanglitum kemathapon. Ilitum anim arokom lapen jutang jubat chepavirve ma chepangbobe pulo tangte ilitum Thangthang achiklo mate la pini arni ason le kerdun rapet ma neli pen seme choro-iji. Ta choro-i ma. Non, lasi ilitum na chinipon, a-Karbi atum abangke, Thangthang achiklo abangke kerdundedet lason ta ilitum thekpon longlong. Arkoi sokroi mane ningkan, kechok aningkan si ningkan kimi tinkok atum ta do. Lasi neli pen ke jongjong kamatha dam abang lake manghu, kamanghu ma pu alam si neli matha dam. Ta choro-iklo. Lasi alamthe abang lanchotlo, nelitum abangke pini arni abangke ningkan kimi, karcholo lapen, ningkan kimi asek ajang. Si nelitum abangke kethok kejir pon. Lake ok kangthanlo de, phak ok kangthanlo Rongker arni. Oh, lapu alangliphan si neli arjupo. Nangli, la abangke non, konat, koson, ok abang la, konat asi karkli along a-ok abang lo la abangke jo? Labang ke nelitum edi isi, bi-ok abang kali lake sir. Mane labang ke nelitum hala Langhe along pen isi laso adan adi kipi do. Kejir nelitum hala dak abangke arum api, mane arum api ke longhong. Longhong si nelitum ke-en, lasi labang ke longhong a-ok iklo ho. Theklonglo. Theklonglo. Lahai longhong a-ok iklo, labang nelitum non dak, isi Arnam Porsa pu, nelitum ladak tunpo, dangpo, lasi la chebakpo, lasi chui phruipo. Pa pen rong ru Langhe Langchan tame kachepame pon arni iklo. Sa. Nah, choro-iklo. Bibar teman tame chini-iklo lasi, pini, Tikok Langso Hemai Ingti arong along keker alam aputhak tame nanglitum klardak pen nanglitum bibar atum tame thekpon longpo lasi ako non neli kaprek along tame damlang atum pen koson to nangpachinidunji lasi laso alam aputhak tame, video abang nangtum nanglangdun bom, neli nangpaklang pon bompo. Lang-ok kosonsi Rongker along kedokok ma lasi laso alam aputhak tame neli labangso ajiti la non lang-ok kedokok amonit along aphan neli nang-arjupipo lasi laso kopisi Rongker arni le lang-ok kedokok ma laso alam aputhak abang nangli nangchethandunji ma kosonsi dak Rongker ahut le lang-ok kedokoklo. Dak nelitum along Rongker along lang-ok kosonsi kedokok ma labang ke nelitum dak kecho kechoche mate la mane ke la phak-ok, mane ke bi-ok, mane bo-ok la kechoche atum aphansi la lang-ok abang ke nelitum aphansi panong pisi vanpi-iklo. To, chorolo. Kebo kebat ahut angdeng mas nanglangdun-ik tha la kebo ahutlo. Nangthe laso anghoi angdeng aputhak pai ilitum langdun sinang. Lahan. Mepik dei. Ba mepik pik dei. Mesen sandi. Ba, mepik bo. Non la kopi tong kevan ne yo lasi laso alam aputhak tame neli bibar nangpaklangpo lasi non neli dak arjudunpo abin along ho. Lasi kopi tong kevan non ne. Accha, nangtum sang-ik tha te la kopilo la non nangtum kevan ke la pi-ok lo? Lake bo-ok. Bo-ok. Non nangtum la non lake ponpo ke? La ho hem si kethon dai. Hem, ya. Hem si pini thon. Rongker abo-ok lo lake. Rongker abo-ok lo. Ini ke lake sarpimar hem. Oh, do. Sarpimar atum si nelitum kethon dampo pusi non dambomlo. Omut ta me-et, hokan ta me-et, non abangke, ilitum abangke kecho lo. Lapen ilitum neli kaningjeji alam abangke. Nah, kecho mohor dei, nangdun na. Lapu abangke, Hemphu Sarthe kecho abangphu lo. Lake Langpro Sarpo YouTube channel lo dei, ahemphu lake Borwa si kechodun. Lake rong asar lo. Lapen lapu abang rong asar bura abang chulo. Neli non rong asar chobom pen asar bura abang lake. Amen avelo dei. Pini neli nangtum aphan isi a-video nangpaklang thupo, laso video nangtum ladak ok hetlong ok dopik ladak jo, lasi laso ok dopik along kopisi ason neli nangpaklang pon, son sonni, son thom, son phli, son pho, son throk, son throksi ni ok ladak do. Lasi abangphutin aphan neli karju pachini ponji, laso ok kopi kosonji ma, kopisi ason ke-ong aran ma, laso alam aputhak abang non neli labangso video kelang arat aphan neli nangpachini ponpo, lasi laso ok ketun kedang amukhung kosonji ma latum sarpimar aphan neli nangpachini ponpo, lasi laso video abang non nanglang dun tha. Tum lahelo. Lasi nanglitum nangthekdun long lahai lo. Ok, a-ok ason dopik ladak, lasi la kopipi a-ok lone pen latum kopisi la-an a-ok ke-ong kebir lone, lasi nanglitum nanglang dun ik tha. Jo lahai la kementang lo bon, lasi kopisi ladak ke-ong aran ma, lasi laso alam aputhak abang non neli la YouTube neli channel Langpro Sarpo YouTube channel along nangkahumri atum kelang arat aphan neli nangpachini pon kangtung alamthe, lasi laso ok latum kopisi pinchongji ma, lasi laso alam aputhak abang neli non sarpimar atum aphan nang-arju pi ponpo, lasi nang-arjudun na. Rong asar apiso lo, lasi labangso abasa pilo. Lasi laso aphak ok abang. Lasi laso ok abang ke kopi laso ase amen to, laso ase amen pen kopi a-ok lo la. Langhe a-ok. Langhe a-ok di. To. Viewer atum non neli la ok, vo-ok akengtham pen neli nangpaklang ponpo, lasi laso vo-ok akengtham atum kopi kosonji, lasi laso alam aputhak abang non neli nangpaklang pon ikpo. La sarpimar aphan neli arjupo. Pu alangli ni aphan si arjupo. Ni nangli aladak labangso Tikok Langso Hemai Ingti arong along nangli isi bak rong mekar along pen, rong isi mekar along pen isi bak arpu ason nangli dodun ma? Kopi lone? Barikapi. Tangte laso avo-ok akengtham abang ke non nangtum kachepi kachebakji aron amokha laso alam nangli nangthandun thekji ma? La a-ok rung tang nangli laso alam pen nangpaklangdun iknon. Oh, mane. Kalang di. Lason oi, ta choro lo. Tum pamo het ta neli nanglitum aphan ok amokha nangpaklang ponlo semi. Non laso ok abang ke aripi si ong neli ladak theklong si laso ok aripi abang kopi kachonghoi pon neli si laso ako neli. Dak nangli, neli netum aphan arjupo, laso alam aputhak tame, Langpro Sarpo YouTube channel along ke nangkahumri pen kelang arat atum an aphan neli kapachiniji aphansi bor-ilo si laso video tame laso ok aripi pen chot tame neli nangtum aphan nangpachinipo, la kelang arat atum aphan ta lasi nangtum ako neli non lamthe abang arjupo, laso lamthe tame nangtum arju ik tha. Laso ok aripi angsi lasi laso ok kopi chonghoi non ladak bi ji aphan lo. Keso ketungji aphan han. Rit pensi nangkethon lo ke di. Oh, mane ladak biri keso si nangpatun ta na sarpimar nangpachotoi aphan lo ke di. Sarpimar nangpachotoi aphan lo lasi non biri keso pensi. Ai, to, to. Choro iklo. Pamo het nanglitum aphan tame neli ok pamo, jaja aripi angsi ok tame neli nangtum aphan nangpaklang lo ke lapen non neli isi ok nangpaklang ponpo, la kelang ok kosonsi rong ke arong lang ok kedokok ma si laso alam aputhak tame neli nangpaklang ponpo. Accha, ni kosonsi rong ke aralong laso abang lang ok dak nangkele ham lo, ini nangli ahin pen to aputhak. La ik ma. Neli ke kaprek ok kedun ik-edet. Dia ok. Oh. Oh. Ke. Boiler ok hai ta ho. Sekarkli. Sekarkli kini ya. Charkli chukujo ase ya ta neli ke. Kechomu van ik-detlo, neli ning dok ik-etlo. Ke lasi neli ke. Bang sarmar atum nangmathasi. La lang ok si nangnam pi iklo. Neli la lang ok chot de churi ke ho. Oi, ta choro iklo. Tum neli non pamo het ke neli nanglitum aphan lang ok si nangpaklang pon seme non laso ok abang ke bi-ok jo. Lasi laso bi-ok abang koson kopi pon lasi non neli ni aphan arjupo, lasi nangpathandun nang. To ni laso ok alam aputhak nangli ahin pen ethe thini nangpathandunji aphansi nangchiningrilo. Laso ok ma ho. Oh. Pini hadak sekarkli rit pen nangkethon aphan lo. Rit pen nangkethon, ha. Oh. Sekarkli nangkethon aphan lo. Hem nangpachotoi aphan lo. Labang ke di. Han pilo ke di. Ih, lalo. Ai, to, to, to. Aro tum laso ok abang ke lake je vo keme a-ok. angthin angsele si laso ok angthin alam aputhak non neliphan arju pala si laso alam aputhak non nanglitum la Alam Kurusar pu YouTube channel along nangkahumri pen kelang atum an arat aphan laso alamthe abang nangpachini pala si kopi chonghoi pone si. Kecho ke kecho aphan tame laso alam aputhak abang non neliphan arju pala si nang arjudun non. Accha, ne nanglitum labangso ok vo angthin abang ke lake. Ne dak kecho kecho aphan lo tame kopisi laso angthin ke-ong arelo, kopi aphan lo ne ke? Hadak rit pen bang bo-et jat-et pen non dak, jo la kadokave arat aphan pachu-ik nang pu. Oh, oh. Pam het ta neli vo ok angthin nangpaklang lo si la. Non abang ke nanglitum ta chini je bi-ok angthin, aphek angthin lo si laso alam aputhak tame non neli nelitum aphan arju-ik pala si laso alam aputhak tame la kelang arat an atum aphan pachinidunji aphan si neli choningri lo. Accha, ne laso ok abang ke neli chinilo lake, bi-ok haihui angthin di. Lasi labangso ok abang ke non nangtum kopisi pinchongpo lake? Lake hadak rit pen bang sarma atum nangkethon ahan lo. Dak sarma, sarpimar ta han dak hem chorap kroi ni pusi nangthon lo. Kalang ma? Ta, ta, choro lang te. Ketok di lake ha? Di mitok. Ahan aphan di la ta? Ahan aphan iklo, bo pen itu nik gitu. Ai, ta, jo, viva atum nang nangthon lake hem ketok lo sarpimar atum. Jo. Kopi pusi karnu aret lo ne ya? Kopi pen lo tunji ke? Vo ok pensi chutunji ma? Pachome lo den te. Lahan lo ahim ketheklong lo ke di ya. La vo ok pensi tunpo tho sarpimar atum ke. Bolong Kamaji Tikok Langso Hemai Ingti arong along. Dak rat mekar apiso mane don ko-an ma netum je la Tikok Langso Hemai Ingti arong la don ko-an ma so sarpimar aphan laso aphai kapaklangji aphan si, laso video neli nangpaklang pipon lo je la tarik 5 Thangthang arni Rongker laso arni lasi ne sarpimar aphan paklangji la Tikok Langso Hemai Ingti arong along an sarpimar aphan. Neliphan nangchoningri je kadokave aphan ta nangpaklang pontha pusi nangchoningri pen si laso video neli non nangtum nangpaklang pon pusi nangchoningri. Ra kangni don ke Lam Kurusar pu YouTube channel apiso lo de ya. Langmepik ya arje ta Teronpi kachai tha. Laso pilo de ya amen Jerlin Japu lake Lam Kurusar pu apiso lo lang lake irsomar kali de sarmar lake sarmar. Lake Lam Kurusar pu YouTube channel apai pai lo de. Hemai Ingti arong amekar iklo neli ta ho. Sarsing Bey apiso lo neli ke. Ata choro iklo. Tikok Langso Hemai Ingti arong Sorkari Ronghang apiso iklo neli ke. Ai, ta. Tikok Langso Hemai Ingti arong. Abarikapi. Abarikapi iklo di. Nangli hem asor amen koson di? Kamsing Kro. Kamsing Kro. Tikok Langso Hemai Ingti arong along amekar. Barika so achor. Achor, hem asor amen Kamsing Kro lo ke di. To choro iklo. To po alangli ni abang ke? Tikok Langso Hemai Ingti arong, Morsing Phangcho. Achor lo ke, ahem asor lo ke di. Ai, to choro iklo. Oh, neli ke Rongbasa pi iklo. Rongbasa pi lo ke di. Hem, aya, jeta la asar amen koson di? Bijoy Sing Ingti. Bijoy Sing Ingti ke dak Tikok Langso Hemai Ingti arong along asar lo ke di. Oh, lo, oh. Neli ke Basa pi iklo. Ai, to, to, choro iklo. Ta lapu abang ke? Hemai Ingti arong amekar abang. Abang lo ke di. Nangli hem asor amen ke? Morsing Ingti. Morsing Ingti. To choro iklo. La ne hem asor lo, to punon to. De. Lalo, Hemai Ingti arong Tikok Langso amekar iklo. Neli hem asor amen ke nangtum ta chini ikpo, sop ta YouTube along. Morsing Ingti ahem asor iklo. Lapu ke neli sopi iklo. Tikok Langso Hemai Ingti arong amekar iklo. Lasi, so, amekar iklo lasi. Oke de. Ahem asor. Asor lo. Ai, to, to, choro iklo. Neli ke Barika Munpi lo. Hem asor amen ke? Bikram Kro. Bikram Kro. Ai, to, choro iklo. Ta lapu lake netum Tikok Langso Hemai Ingti arong along. Asar je la netum chechep ampong pen nangkethan Bijoy Sing Ingti pu ke lapu pesar aso pol nang halasi rong asar lo lake. Chechep amo rong asar Bijoy Sing Ingti pu asar pi nang chethan thangko pen tame neli nangpachini lo seme. La non abang ke amen ahui si nangpachethanpo, viva atum an tame nanglitum nanglangdun tha. To pesar lahai nangmen kadokave la rong kemesenji lahai lam aputhak nangchethandun te choropikji. Amen ke neke Kareng Teronpi. Kareng Teronpi, dak Tikok Langso Hemai Ingti arong along. Hemai Ingti arong. Asar. Apiso lo, akesar. Apiso, akesarpi lo neli. Asarpi lo. Hem pesar amen koson yong tadi? Sondro Sing. Sondro Sing Ingti. Ke Bijoy Sing. Ke? Ingti apai lo neli. Oi, ta choro iklo. Choklo. Lamchal le kardom. Hemai Ingti arong amekar iklo. Neli hem asar amen ke Hersing Phangcho. Hersing Phangcho. Arpu ke Chinthong asar. Chinthong asar. Oi, to, choro nangli men ke? Rina Inghipi. Rina Inghipi, di. Labangso Hemai Ingti arong so amekar iklo. Hem asor ke Mensing Teron apiso iklo neli ke. Oi, to, to, choro iklo. To, pu ta lang chethan tha. Ya, neli ke, neli lo. Nangpo Tikoklangso Hemai Ingti arong amekar iklo. Anke ini piso, pinan amen ke Bidang Ingti. Oi, to, choro iklo. To, pu pai lo. Samson Ingti. To, choro iklo. To, choro iklo. Ta pu ta lo. Tikoklangso Hemai Ingti arong amekar iklo, neli pinan amen ke Langsing. Neli hem asar. Ta, ta, choklo, choklo. Tikoklangso Hemai Ingti arong asar lo. Pinan amen ke Eden Ingti. Ta, ta, choro. Ingti arong. Amekar lo. Amekar. Hem. Neli hem asar amen ke Prodom Sing Bey. Prodom Sing Bey. Ta, choro iklo. Langso Ingti arong amekar iklo nelitum ta. Hem asar amen ke? Sonaram Tisso. Sonaram Tisso. To, choro iklo. Asar amen ke? Komor Ingti. Komor Ingti. Neli hem asar amen ke Sarthe Ingti. Sarthe Ingti. Oi, to. Sa choro iklo. Oi, to. Hemai Ingti arong amekar. Hem asor ke Rongker along, Hemphu Sarthe chodun inver abang achor lo ne. Oi, to. Pulo ma? Ta, choro lo, choro lo, choklo, choklo.